Hari ini di depan rumah saya, di rumah depan majikan saya itu mau ada pembenaran jalan. Kita lihat keluar yuk. Diambilin semua, udah dikasih apa-apa. Ntar sore mulai. Ini udah mulai proses pembenaran jalan. Ini proses pembenaran jalan di Taiwan. Keren banget Taiwan mah. Wah, mampu sangit. Nah, ini, wah, ini kemubur. Lo jengatan nih. Jengat. Sampahnya ngendi li? Apa bawa sampah? Loh, kayak di penapan li. Lo. Kan kebekan meren ya. Kebekan meren dijengkelit namanya. Mudun maning je. Kebekan apa ki yo? Lah, disarungi kayak deleng keren pisan di klodong. Oh. Tadi kebekan gue aku dijengkelit dingin. Ditutup kok. Keren banget Taiwan. Tutup ceku. Kita mah durung weruh pembenaran Indonesia. Iya, pembenaran. Oh, mati sih ngamuk. Mati ora. Kena kayak nih kita pakai mah. Ya. Iya kita pakai kan. Oh, wong ya. Ya apaan lu kok? Ini habis ngorok. Lah, bangunan jalan di Taiwan. Ini proses pembenaran jalan di Taiwan.